Qaqortarsuarmut kalaallit qimmerinngisaannik eqqussisoqarsimasinnaaneranik politiit misissuileruttorput. Tamaangalu killittariaqalerneq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kartuffianniit ajuusaarutigineqarpoq. Taanna soorunalimi uatsinnut nuanninngilaq, oqimaallunilu aamma suliaq imaannaanngilaq. Aamma TV-kkut nangeqattaartuliaq nunatsinni pisuusaartitaasoq pillugu Qanoruup naalernerani nutaarsiassiissaagut, isiginnaarluarisi. Qimmeqimuttut pillugit suliami tunniussiffigineqarsimallutik politiit maanna uppernarsarpaat. Pasilliutaasorlu tassaavoq qimminik allanertanik marlunnik Nuummiit Qeqertarsuarmut eqqussisoqarsimasinnaanera. Qimmip qimuttup allanertanik akuneqaratarsinnaanera illersorniarlugu Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata Qimussertartut Qeqertarsuarmiut Kangerlummiullu Avannaata Qimussersuanut ukiup ataatsip matuma siorna mattummagit suliaq avammut saqqummiunneqarpoq. Kattuffiummi Qeqertarsuarmi qimmit allanertanik akuneqaratarsinnaaneri ernummatigalugu taamaaliortariaqarsimapput. Suliarlu maanna unnerluussisussaatitaasunut anngussimalerpoq. Namminersorlutimmi Oqartussat politiinut suliassanngortitsisimapput. Unioqqutitsisoqarsimasinnaanera politiit maanna misissuleruttorpaat. Kalaallit Nunaannili politiini unnerluussisussaatitaasut pisortaata Morten Nielsenip qimminik allanertanik qimmeqarfinnut eqqussisoqarsimassappat tamanna qanoq kinguneqartitinneqarumaarnersoq suli oqaatigisinnaanngilaa. Men jeg kan sige, at overtrædelser af hundeloven, det er jo noget, som typisk Kisianni oqarsinnaavunga qimmeqarnermut inatsimmi unioqqutitsisoqarsimatillugu akiligassiinermik kinguneqakkajuttartoq. Når man taler om hundeloven, jamen, så er det typisk bødesager, man taler om der. Qeqertarsuarmut kalaallit qimmerinngisaannik eqqussisoqarsimasinnaaneranik politiit misissuileruttorput. Tamaangalu killittariaqalerneq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianniit ajuusaarutigineqarpoq. Kalaallit qimmii qimminik allanik akuneqannginnissaat inatsisitigut illersorneqarput, allanertanilli Qeqertarsuarmut eqqussisoqarsimasinnaaneranik politiit misissuileruttorput. Taanna soorunalimi uatsinnut nuanninngilaq, oqimaallunilu aamma suliaq imaannaanngilaq taamaattoq suliaralugu. Kalaallimmi qimmiat illersorneqartariaqartoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit Hans Jarak Zeeb isumaqarpoq. Uagut qulakkeerusupparput qimmit akuneqanngilluinnaarnissaat. Aamma ukiorpassuarni Issittumut naleqqussarnikuuvoq qimminillu allanik nukittunerulluni, taamaattumik uagut qimmerput illersorparput. Kalaallit Nunaannili politiini unnerluussisussaatitaasut pisortaata Morten Nielsenip suliap maanna misissorneqaleruttornera oqaatigaa, sulialli qanoq kinguneqarnissaa suli aalajangerneqanngikkallartoq akiligassiisoqarsinnaanera ilimagaa. Inatsisinut tunngasut taakku oqartussaaffigisamik iliminni suliarissavaat. Taanna uagut ammaassagutta, ammaaqqissagutta, pillaanerinni taamatut naammanngilaq, soorunalimi taakku qimmit eqqunneqarsimasut nunguttariaqarput, kinguaassisimapputalu kinguaassiarisimasai ilanngullugit toqunneqartariaqarlutik. Kalaallit qimmiisa allanertanik akoorneqarsimaneranik pasilliisoqarnerata kingunerisaanik Qeqertarsuarmiut Kangerlummiullu Avannaata Qimussersuanut peqataasinnaajunnaarput, taassuma saniatigut qimmiartinaveersaalernikuupput inuit ataasiakkaat, arlalialuusimagunarput taamatut ingerlasut, soorlu qimmiaraatitaaraangamik, nalugaluarlugu akusaanersut imaluunniit illoqarfiup iluani taamatut pasittaassisoqarsimanera aallaavigalugu qimmiaraatitit tamaasa toqorartarsimavaat ilaasa. Erseqqissaatigissavarput assit ilanngutassiami atorneqartut sammisamut attuumassuteqanngimmata. Thomas Møller Olsen Islandimi arnamik inuusuttumik Birna Brjánsdóttirimik toqutsisimasutut pisuutitaalluni siorna eqqartuussaasoq Islandimi parnaarussaaqqajunnaarluni Danmarkimut nuunneqarpoq. Thomas Møller Olsenip nammineq kissaateqarnini malillugu Islandimi parnaarussivimmiit Danmarkimi Vestre Fængslimut nuunneqartoq Islandimi nutaarsiassaqartitsiviit arlallit allaaseraat. Pineqartoq Islandimiinnermini Birna Brjánsdóttirimik Januaarimi 2017-imi periarfeeruttumik toqutsisimasutut aamma hashimik anngiortumik eqqusseriarsimasutut ukiuni 19-ini parnaarussassanngorlugu siorna novembarimi eqqartuunneqarpoq. Danmarkimullu nuunneqarnissaminik kissaateqarnera suliarineqareersorlu akuersissummik oktobarip aallaqqaataani tunineqarpoq. Uullullu pingasut qaangiutiinnartut Islandimiut politiianniit paarineqarluni Danmarkiliaanneqarpoq. Thomas Møller Olsen eqqartuussineq naallugu toqutsisutut pinngitsuuneqarsimasoq parnaarussaanermi sinnera Danmarkimiikkuvalluni kissaateqarsimasoq illersuisuata Björgvin Jónssonip nutaarsiassaqartivimmut RUVimut oqaatigaa. Angut 42-nik ukiulik Tasiilameersoq Islandimi napparsivimmi ullumi toquvoq. Angut nillorsimaqasoq ilisimanngitsorlu Tasiilami napparsimavimmukaanneqarsimasoq politiinut ippassaq nalunaarutigineqarpoq. Angut 42-nik ukiulik Odin Mikikimik ateqarpoq. Angutillu pingasunngornerup sisamanngornerullu akornanni sulerisimanersoq pillugu paasissutissiisinnaasunik takunnissimasinnaasuniluunniit politiit ujaasipput. Inuit Odin Mikikimik ilisimannittut sulerisimanneranik ilisimannittut sumiissimanersoq kikkunnillu ilagisaqarsimanersoq pillugit ilisimasaqartut attavigissavaatigut, politiit pigaartuisa pisortaat Julia Senterus Bentsen oqarpoq. Arlaannik ilisimasaqaruit Tasiilami politiinut sianissaatit normumut 70 12 24-mut, tassa 70 12 24-mut. Issittoq pillugu ataatsimeersuarneq, tassa Arctic Circle Assembly, Reykjavikimi pisoq Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip nunanullu allanut ministeri Jeppe Kofodip aallarnerpaat. Nunatta soqutigineqaleraluttuinnarnera pillugu Kim Kielsen oqalugiarnermini ilaatigut ima oqaaseqarpoq: Qujanaqaaq soqutiginninneq annertusiartormat ilisimasallu annertusiartormata. Nuannaarutigaara silap allanngoriartornera ataatsimut peqatigiilluta iliuuseqarfigisinnaagatsigu. Minnerunngitsumillu nuannaarutigaara Kalaallit Nunaata nammineq ineriartornera nunat allat suleqatigalugit siuarsarsinnaagatsigu. Niuernikkut, suliffeqarnikkut, ilinniartitaanikkut ilisimatusarnikkullu. Issittumi borgmesterit kattuffiat pilersinneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen Islandimi Akureyrimi Arctic Mayors Forum, tassa Issittumi borgmesterit kattuffiat sisamanngornermi pilersinneqarmat atsioqataasut ilagivaat. Siunissami Issittumi najugallit nunani tamalaaniit eqqartorneqartillugit Issittumi najugallit pingaartitaasa inooriaasiisalu ilaatinneqartarnissaasa qulakkeerneqarnissaat siunertaassasoq borgmesteri Charlotte Ludvigsen tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Tunisassiorfinni assagiarsulerisut sisamaraarterutaasa arlaatigut sapigaqalertarnerat nakorsat misissuisimasut paasisimagaat ippassaq oqaluttuaraarput. Tamanna nunatsinni assagiarsunnik tunisassiortut ilisimallugu assigiinngitsunik iliuuseqarfigisarlugu KNR-imut oqaluttuaraat. Polar Seafood Aasianni Nuummilu assigiarsunnik tunisassiorfeqarput. Sulisutillu sulinermik aallaaveqartumik sapigaqalersinnaanerat paasigamikku tupaallaatigaat. Det er selvfølgelig aldrig rart at vide, at Sulisorisat sulinertik pissutigalugu napparsimalersinnaanerat paasillugu soorunami nuannerneq ajorpoq. Taamaattumik piartumik iliuuseqarfigisariaqarparput, qanorlu pinaveersaartinneqarsinnaanersoq paasiniarlugu. Nunatsinni assigiarsunnik tunisassiortut aappaat Royal Greenland pingasunik assigiarsuleriffeqarpoq. Tassa Paamiuni, Sisimiuni Qeqertarsuarmilu. Taakkunani 100-t missaannik assigiarsulerisoqarpoq. Suliffeqarfiup sulisuni illersorniarlugit aamma iliuuseqarpoq. Assigiarsuleriffinni sulisugut eqqarsaatigalugit ajornartorsiut ilisimaaraarput ingerlaavartumillu malinnaavigalugu. Imaappoq sulisoq taama nalaataqartillugu tunisassiorfimmi allamut nuunneqarnissaminut neqeroorfigineqartarpoq. Taamaaliornikkummi assigiarsulerinnginnissaa anguneqartarpoq. Polar Seafoodimi assigiarsulerisut arlaatigut sapigaqarnersut aperineqartarput. Naak suna sapigaqaleriartornermut peqqutaasarnersoq qulakkeerlugu misissuisunit paasineqanngikkaluartoq suliffeqarfiup suna peqqutaanersoq eqqoriarsinnaanerarpaat. Der var i hvert fald nogle stoffer i Uunnaarnermi aalannguuttoq sulisunut sapigaqalernermut anersaartuutaasalu aqqutaanut ajoqusiisinnaaneranut peqqutaasartoq nalunngilarput. Sulisullu sapigaqalersinnaanerat assigiinngitsutigut ingalassimatinniarneqartalerpoq. Det, vi har gjort, det er selvfølgelig at undersøge, hvad vi kan gøre med hensyn Milluaatinik pitsaanerusunik soorunami ujartuilerpugut. Tamannali iliuuserisinnaasatta ilaminiinnaraat. Assagiarsunnit saliiviit uunnaaviillu immikkoortittarpagut, kisianni aamma anersaartornermut illersuutinik pisinikuuvugut. Taamaaliornikkut najussuinissaat pinaveersaartillugu. Tamannalu sulisunut iluaqutaasimasoq suliniutinut pisortap Lars Juul Pedersenip oqaatigaa. Royal Greenlandimi sulinermi avatangiisit pillugit iliuuseqarlutik ingerlatsinermi pisortap Steen Sørensenip aamma oqaatigaa. Suliffeqarfimmi atugassaasut tungitsinniit ukkatarinerulernikuuagut tunisassiornerpullu pitsanngortinniarlugu sulisugut pikkorissartinnikuuagut. Taamaattumik ajornartorsiut siunissaq eqqarsaatigalugu pitsaanerusumik aaqqiivigisinnaassallugu naatsorsuutigaarput. Nakorsat misissuisut assagiarsulerivinni sulisut 286 apersorsimagaat Qanoruumi ippassaq oqaatigaarput, tamanna eqqunngilaq. Eqqortorli tassaavoq assagiarsulerisut 386 apersorneqarsimammata. Eqqunngitsumik paasissutissiisimanerput ajuusaarutigaarput. Tasiilarmiut illoqarfitsik avaanngunartuinnarmik saqqummiunneqartarnera qatsulluinnarpaat. Taamaammat Tasiilami innuttaasut akerliussutsimik takutitsillutik sapaatiuppat ingerlaaqatigiilerput. Tasiilami meeqqanik inuusuttuaqqanillu kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit maanna kinguneqarnerlupput. Tasiilami meeqqanut inuusuttunullu kinguaassiuutitigut atornerluisimanerit unnerluutigineqarsimasut ukioq 2015-imi 13-iusimapput. Ukiorli kingulleq unnerluutiginninnerit 56-inut amerleriarsimapput. Men årsagen til, at det er blevet så højt nu, Tamakkuupput Tasiilami pissutsit erlorinartut pillugit tusagassiuutini tusartarlugit ulluinnarilikkagut. Tamannalu innuttaasut qatsulluinnarpaat. Taamatut isigineqarnerput soorlu naqissuserneqaqattaartoq uagut ajortuinnarmik inuusugut taanna illuatungaani maani piviusut takutinneqarnissaat imaluunniit ersersinneqarnissaat tunngavigalugu taamatut suliaqarpugut. Inuimmi siumut isummereertarnerat Tasiilarmiut aamma maluginiartareerpaat. Soorlu kitaaniut maaniittut ilaatigut oqarfigineqartarput ersiginngiliusut maaniinnissarsigit. Tamakku taamatut naqissuserneqareertarpugut avataaninngaanniit. Akerliussutsimik sapaatiuppat takutitsinissaq pissutsinik piviusunik qimaaniarnerunngitsoq aaqqissueqataasoq erseqqissaateqarpoq. Imaanngilaq matueriniarsarisugut taamatut maani tamassi ajortumik eqqartorneqarnera taanna taamatut paasineqassanngilaq. Kisiannili Tasiilap illuinnarsiortumik avammut saqqummiussuunneqartartoq akerliuniartut isumaqarput. Tamatumalu illuatungilernissaa angorusuppaat. Tasiilaq manna, Tunu manna nuanniitsuinnarni misigisaqarfiunngilaq. Aamma nunatta sinnerani allatulli maani inuuvugut nuannersorpassuarnik aqqusaaqarluta aamma nuannersorpassuarnik misigisaqartarluta, misigisaqartitsisarluta. Tasiilami pissutsit ilungersunarsinnaasut soorlu kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit kannguttaattuliornerillu sammineqangaatsiareersullu naalagaaffik ikiorsiissutissanik immikkut ittumik 5,3 million koruuninik aningaasaliivoq, tamannali aaqqissuisunit qujarunneqarpoq. Tasiilamili ajornartorsiutit qaqilerneqarnerat Tasiilarmiunik isiginerluinermik kinguneqartut aamma illoqarfinni allani nassaasaasut aaqqissuisut isumaqarput. Meeqqat illersuisuata nalunaarusiaa Kalaallit Nunaata sinnerani saqqummerneqaraangat tusagassiuutitigut allaassuteqanngilaq maani allatulli aamma maani meeqqat innarlerneqartut atornerlugaasut allallu aamma maani piviusut allaanequnngillat kisianni kisitsisitigut arlaatigut assigiinngitsuteqaannarpugut. Ingerlaaqatigiittussat Tasiilap aqqusernganni sapaatiuppat ualikkut ataatsinut ingerlaaqatigissapput. Etiopiamiut ministeriunerat Abiy Ahmed Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaanik ukioq manna tunineqassaaq. The Norwegian Nobel Committee. Abiy Ahmed Alip nunatta malaat suleqatigalugit Eritreamik aaqqiaginngiissuteqarneq qaangerniarlugu suliniuteqarsimaneraa tunngavigalugu Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaanik tunineqassasoq Nobelip ataatsimiititaliaata aalajangiuppaa. Cooperation, and in particular for his decisive initiative. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaanut piukkunneqartut arlaqaraluarput. Issittumi siunnersuisoqatigiit aamma silap pissusaa pillugu ilungersuutiginnittoq svenskit niviarsiaraq. And change is coming, whether they like it or not. Greta Thunberg taakkununnga ilaallutik. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa decembarimi tunniunneqassaaq. Japanimi 1958-ip kingorna aatsaat taama sakkortutigisumik anorersuarmik kaavittuliortoqartussanngormat inuit piareersarput. 今のところ持ってるんで、今のうちにと思いまして。 Silap unerisimakkannernerani eqqanaagassakka suliaraakka. Taamaaliunngikkumami angumersinavianngilanga. Kaavittuliortoq Hagibis Japanimi sapaatip akunerata naanerani pisussanut assigiinngitsunut kinguneqarnerlulereerpoq. Aqagumi arfininngornermi timmisartuussinissaraluit 1100 taamaatiinnarneqareerput, qimuttuitsullu arlallit uninngatiinnarneqassasut naatsorsuutigineqarluni. Svenskit umiarsuaat misissuut Tunup sineriaani saassunneqarpoq, ilaasullu aallarunneqarlutik. TV-kkut nangeqattaartuliaq pissanganartuliaasoq tynd-isimik taaguuteqartoq kalaallisut nutserlugu Sikuaq takutinneqarnissaminut piareeruttorpoq. Taanna Kalaallit Nunaanni ilaatigut filmiliarineqarpoq, kalaallillu arlallit nangeqattaartuliami inuttaapput. Gulf Stream, which means possibly a new ice age. Nej, jag har ett förslag. Isiginnaagassiaq nangeqattaartoq nunatsinni pisuusaartitaasoq silap pissusaata allanngoriartorneranut politikkimut kalaallillu namminiilivinnissaannut ilaatigut tunngavoq. Isiginnaagassiami Issittumi siunnersuisoqatigiit Tasiilami ataatsimiipput. Uuliap Issittumi inerteqqutaalernissaa anguniarlugu atsioqatigiittoqarnissaa anguniarneqarluni. TV-kkut nangeqattaartuliaq nunat avannarliit suleqatigiillutik sanaarivaat. Islandimiu Kittarok tynd-isimi filmiliornermi ingerlatsisuuvoq. Taassuma nangeqattaartuliap oqallisaariumaarnissaa neriuutigaa. I just want to be optimistic and hope that people will appreciate this story. Neriuppunga isiginnaartut nuannarissagaat kiisalu silap pissusaata allanngoriartornera pillugu ajornartorsiutit naapittakkagut eqqarsaatigineqalerumaartut. With climate change. Är det snarare miljöaktivister som protesterar mot din verksamhet? Miljöaktivister. Isiginnaagassiaq nangeqattaartoq nunasiaataanermut aamma tunngasoq isiginnaartitsisartup Angunnguaq Larsenip nassuiaatigaa. Isiginnaartitsisartumullu Angunnguaq Larsenimut peqataaneq misigisassarujussuuvoq uppernanngingajattutut misiginartoq. Assut nuannersorujussuuvoq ima inuit misilittagallit suleqatigalugit taava pikkorissupilussuugami tamarmik, ulluartarpunga tupigusullunga eqqarsarlunga kakka tamaaniussusunga. Nukaaka Coster-Waldau, Hans Jukku Noasen, Kimmernaq Kielsen aamma nipilersortartoq Angu Motzfeldt nangeqattaartuliami peqataasut ilagaat. Tynd-is svenskit kanalianni TV4-mi aappaagu upernaakkut takuteqqaarneqassaaq. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut. Aliikkutassiatut aallakaatitassiaq Appiguk nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.